Lengang sakantin mitela. Da·o ia Victoria-o ga·ata ian. Victoria-o ga·ate da·o Birpuroni re·anga Agargaon-ona. Uiatna man·a ia metro rail, gital metro rail. Anga da·o skang da·o ia Birpur egarao. দয়া করে দরজা থেকে নিরাপদ দূরত্বে দাঁড়ান। Please stand clear of the doors. Metro rail. Ia da·o re·angjok Agargaon. For Motijheel. Ripengrang, metro rail-o donge nikatna man·a, building-rangko bade nika. Metro rail-de ia sakka gita flyover, sakka gita kosak gita re·anga. Uni gimin ia building-rangkode ning·ao nikatenga. Ripengrang, metro rail ga·ata namen bilongen kusi ong·a, an·senga. Mitela sakantikon. Shewrapara. দরজাগুলো বাম Hai, ripengrang, anga metro rail-ni okade da·o Agargaon, ia Agargaon, ia nibo BTRC-ni building nitoa. Aro Takatpur, ia National Archive, ine man·a. Iako Agargaon road ong·a. Road-de bilongen dal·ane. Bilongen dal·a ia road-de. Ine man·a. Anga da·ode ia nina man·a rickshaw ga·ata, rickshaw salenga mikkang gita. Mikka waenga, mikka waani gimin noksa neng·toa. Ia rickshaw. Ia Asia Development Bank-ni office. Nina man·a ingua Asia Development Bank. Aro ingua BIGM-ni building, dal·a building, oh, UNICEF-ni building. Pretoria. Enchang nikenga, iade Revenue House, Rajaswa Bhavan gata, ia income tax, ia tax-rangko, ia jakkalgiparang house. Inchakbakanda ia minga ia Pongu Hospital, jerangan ia disable ong·a, ia jak jatengbienga accident-rango. Ua unsongko tarigiparangko National Orthopedic Hospital-ni gata. Ia samtangode ia dokanrang donga. Dokanrango ia wheelchair, crutch, uarangko palenga, ambulance-rang donga. Ia nina man·a soka, Jatiyo Orthopedic Hospital, Punarbasan Protisthan nina. Ua ganda National Eye Hospital. Ade Government Hospital. Iangko ganda nikangjok ia Traumatic Hospital. Oh, mikkangsa nikenga Child Hospital.